htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la g'a tuˬ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui g'aw laˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ leh daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh yonˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ laˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a bvuhꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ lawˇ nyi laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tawˇ pa haˉ te leh laꞈ shaˉ maˇ te puiˉ law k'o, mui hk'awˇ teˇ maˬ te ve k'oˆ loˬ, suhˆ tawˆ kaꞈ tawˆ loˬ, maˇ heˆ kaꞈ sho chiˆ nehˉ kaꞈ chiˆ nehˉ loˬ, mui hk'awˇ teˇ maˬ te leh, caw chiˆ nehˉ caw dawˆ tcuhˉ caw tawˆ tcuhˉ peuˬ leh hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, yeˬ naˍ maˇ yeˬ naˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'uˇ suhˉ g'a mui-a nyi ve le. Awˬ yeˇ oˇ ve te shehˍ hpaˇ g'uˇ suhˉ g'a mui-a nyi ve, hk'a dehꞈ mui-a nyi, hk'a dehꞈ nawˇ nawˇ naˇ naˇ caw te nyi kaꞈ, maˇ luˬ leh hk'a dehꞈ zuhˆ k'ai leh yehˇ g'a law k'o hk'e leh, a hpehꞈ-oˬ law mehˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ shiˍ shehˆ caw k'o shehˆ leh hawˇ caw k'o hawˇ ve, yehˇ g'a awˬ lawn mehˍ k'oˆ k'o le, oˇ hk'e le ve naˉ. Hk'e k'o chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la chehˇ ve chaw, ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh, yonˍ ve yoˬ mehˍ k'awꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la laˇ ve k'awꞈ nyi nyi law k'o, mawꞈ k'aw yonˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, kanˉ maˇ te law k'o, yonˍ ve oˇ ve lehˬ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw yonˍ leh suh ve peh jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e te yonˍ chehˇ ve naˍ, hk'aˬ hk'e te yeˬ chehˇ ve naˍ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'a dehꞈ dehꞈ yehˇ g'a ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le naˍ, awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ leh, yonˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui yeˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve laˇ. G'uiˬsha yonˍ leh haꞈ ve k'oˆ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh yawˇ mawˇ la peuˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ a ve pa taw, yawˇ ve yaˇ chi G'uiˬsha kehˉ haꞈ laˇ. G'uiˬsha chi chi ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, maˇ shiˍ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha chi ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ nyi htaˇ Aˍbraˍhanˍ geh G'uiˬsha laˬ leh ca lawˇ nyi la ve k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai leh ngaˬ haꞈ tuˉ taˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ law k'o, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ ve yaˇ paˍ tuˉ taˇ maˇ haˆ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ piˇ ve hk'a suhˍ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ shiˍ ve leh, awˬ ceˬ paˍ kaꞈ te ve leh le. Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'o, piˉ laꞈ tsuhꞈ taˆ ve k'oˆ law le. Tehꞈ tehꞈ k'o, piˉ laꞈ hk'oˆ tsuhꞈ teh ve mehˆ kaꞈ tsuhꞈ taˆ ve, piˉ laꞈ hk'oˆ teh ve oˇ hk'e k'oˆ cawˬ le. Piˉ laꞈ tsuhꞈ taˆ law k'o, piˉ laꞈ kaꞈ taˆ k'ai ve hk'e le, oˇ hk'e le k'ai a paˆ le tawˇ hkawˇ a na nyi k'o, yawˇ kaꞈ k'ai, yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ k'ai leh awˬ ceˬ paˍ kaꞈ shiˍ k'ai leh, te kuiˬ te cawˇ ve suhˆ teˇ hpaˍ tsuhꞈ leh piˉ laꞈ hk'oˆ taˆ leh k'ai ve le, piˉ laꞈ taˆ k'ai ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le awˬ ti aꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ chi oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeh tsuhꞈ leh tuˉ taˇ kuiˬ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tuˉ taˇ tuˬ ve Aˍbraˍhanˍ yawˇ dawˇ cheˆ leh te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi ve htaˇ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Eˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ haꞈ ve ngaˬ haꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ lawˬ. Nawˬ yaˇ paˍ g'a leh yaˇ paˍ haꞈ ve, ngaˬ haꞈ ve i k'ai ve maˇ heˆ law tehꞈ, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ bon hk'a dehꞈ k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve chi uiˍ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve chi G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ leh hpanˍ g'a ve, ponˬ k'ai g'a ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ peꞈ pa laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ heh k'awˇ caˇ chehˇ ve chaw law k'o hk'e leh laꞈ sheh awˬ g'aˇ hehnˇ ve le. Awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw law k'o hk'e leh, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ g'aˇ hehnˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te caˇ e caˇ e leh zuhꞈ ve law k'o hk'e leh, zuhꞈ leh chehˇ ve oˇ hk'e ve law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ to chi shaˍ teˇ k'awˇ shaˍ uiˍ la leh mvuh la ve lehˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Shaˍ teˇ k'awˇ shaˍ uiˍ la leh, awˬ leh meuˇ k'o hpfuhˇ teuˆ e te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ e k'ai puiˉ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ ve chi hehnˇ la tuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui yonˍ ve chi htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ ve oˇ ve uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve oˇ ve G'uiˬsha hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ tuˬ awˬ pon, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Bon kaꞈ lawˬ tehˬ lawˬ na yoˬ. Bon kaꞈ lawˬ jaˇ-oˬ. Leh shu kaꞈ g'a ga lawˬ-a k'oˆ leh lawˬ kaꞈ lawˬ tcuh jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ haˍ jaˇ chehˇ ve, ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ chehˇ ve, chi ve meh G'uiˬsha kaꞈ maˇ ga laˇ mawˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ ponˬ laˇ mawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi kaꞈ hk'aˬ hk'e ve le naˍ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e dawˇ la leh na nyi hkawˇ chi hk'e cawˬ la leh dawˇ haˍ ve k'o, hpehꞈ bawˬ ve k'o, maˇ heˆ law k'o teˇ kaꞈ teˇ pawˆ law k'o G'uiˬsha chi kaꞈ baˬ laˇ-oˬ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ puiˉ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e dawˇ puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, yawˇ a shaꞈ maˇ la htaˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ g'a ve chi htaꞈ yawˇ haꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. Mawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve yaˇ peuˬ a leh, awˬ hawehˍ awˬ haˆ k'awꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ tuˉ taˇ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Po htawˇ teˇ hkui teˇ nyi ma shiˍ hk'aw aˉ htiꞈ juˆ keu laˇ ve hk'e yoˬ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh chi ve ponˬ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ cawˇ le naˍ, G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ, G'uiˬsha ngaˬ maˇ tuˉ taˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e venˇbaˆ hpehˇ laˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ le naˍ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ ca ve lehˬ pawˆ taˆ pawˆ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ awˬ to awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha te-a k'oˆ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le yawˇ yaˇ ve, yawˇ yaˇ paˍ yawˇ tuˉ taˇ tuˬ te ve ngaˬ hui hk'a taw leh g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gaˬ la tcuh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkaw piˇ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ k'ai keu kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ le. Mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ-oˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve k'oˆ ve chi, chaw kaˬ lo bon yehˬ hk'aw mui-a ve nyi loˬ. Nawˬ yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le. Nawˬ mui-a ve mui hk'awˇ chi yeˬ chehˇ ve maˇ paˆ-e taˍ tehꞈ nawˬ shiˍ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, zuhꞈ hk'e te mui-a ve k'o, zuhꞈ meuˇ jo cawˇ law k'o kaꞈ nawˬ jo ve mehˍ laˇ. Nawˬ mui-a ve mui hk'awˇ chi maˇ paˆ-e taˍ tehꞈ nawˬ yonˍ ve pa taw, chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw nawˬ zuhꞈ chehˇ g'a cawˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ te leh pawˆ taˆ pawˆ yaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ k'ai cawˇ ve, chaw g'uiˇ keu-a mehˆ, oˇ g'uiˇ keu-a mehˆ, chaw k'oˆ-a mehˆ, oˇ k'oˆ-a mehˆ, chi k'oˆ-a mehˆ, oˇ k'oˆ-a mehˆ, chehˇ maˇ puiˉ puiˉ-ehˍ k'ai chehˇ ve law k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ chehˇ ve oˇ ve chi hk'a dehꞈ ve maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ yonˍ g'a ve mui hk'awˇ chi maˇ paˆ-e taˍ tehꞈ nawˬ yonˍ ve pa taw, nawˬ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te zuhꞈ-ehˍ hk'a dehꞈ mui-a ve, mehˆ cuˉ kaꞈ hpehꞈ ve, zuhꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, nawˬ mui hk'awˇ chi hk'oˆ hk'e te mui zuhꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o nawˬ maˇ paˆ-e taˍ, maˇ paˆ-e taˍ tehꞈ nawˬ yonˍ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ ceuˬ ceuˬ a hkaw-anˬ piˇ leh hpuˇ la mawˬ la tcuh ve, gaˬ la tcuh ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ gaˬ la laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Po htawˇ chehˇ maˇ puiˉ puiˉ-ehˍ k'ai ve le. Oˇ ve chi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve oˇ ve chi G'uiˬsha hk'aw hk'a dehꞈ maˇ yeˬ sheˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ maˇ uiˍ la sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh dawˇ haˍ tuˬ chi hk'e le ve loꞈ la ve le naˍ, aˬ htoꞈ ma te leh te maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ la tcuh laˇ ve naˍ, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ maˇ hpfuhˇ jaw jaw ve ngaˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve le naˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui a hkaw anˬ piˇ laˇ ve chaw, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve hk'aw, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ti oˇ hk'e le ve hk'aw, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve zuhꞈ ehˍ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ-aw le. G'uiˬsha ngaˬ hui a hkaw anˬ piˇ laˇ leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh uiˍ ve maˇ uiˍ ve hk'aˬ hk'e ceh heh la-o maˇ heh la-o ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ gaˇ leh ngaˬ hui geh lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ te leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ baˬ leh lawˇ kiˍ yaˇ k'awꞈ te k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw mawˬ jaw le. Laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ te maˇ te kaꞈ hk'e ce yoˬ lo G'uiˬsha ga laˇ g'a mehˆ law k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ chi baˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve k'awꞈ te k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yonˍ ve chi uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha chi tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yehˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e te yeˬ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, dawˇ haˍ chehˇ-aw laˇ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha maˇ ga laˇ mawˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve laˇ. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve oˇ ve hk'aˬ hk'e ceh heh la maˇ heh la tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ yonˍ ve awˬ chi leuˉ leh teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ heh la tuˬ, nawˬ yonˍ ve awˬ chi leuˉ leh k'awꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la heh la-oˬ le. Chaw mawˇ hpehꞈ laˇ leh, yaˇ yehˇ ehˉ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaˇ yehˇ ehˉ chi awˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, kawˆ tuˬ ve awˬ hoꞈ ha ceh mawˬ a kaꞈ, yawˇ kawˆ ve k'o, po htoˇ cawˇ ve awˬ kawˆ jaˇ neˬ k'oˆ ve le awˬ ha ceh mawˬ a kaꞈ, mehˆ kaꞈ ngaˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ mehˆ cuˉ a ve hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ law k'o, cawˇ ve awˬ hk'e leh kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ pa taw, chaw mawˇ chaw maˇ kawˆ leh zuhꞈ chehˇ hpehꞈ ve k'o, maˇ maw maw laˇ awˬ yaˇ geh ca geu leh, laˇ awˬ yaˇ geh ca gaˬ leh k'awꞈ la laˇ mehˆ kaꞈ, laˇ awˬ yaˇ geh awˬ chawˇ paˆ geh ca geu hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ leh hehˆ puiˉ hehˆ hpfuhˆ caˇ ve shaˍ bawˆ ngaˇ bawˆ caˇ paˍ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ lo, hehˆ puiˉ hk'aw shaˍ ca bawˆ e k'o, neˇ kaˆ ku tiˇ hoꞈ laˇ ve k'o, neˇ kaˆ ku peh jaˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te hoꞈ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw teˇ g'aˇ k'o hk'e leh, vaˇ hpfuh hk'oˆ shaˍ law kuiˬ te meuˇ a le k'o, vaˇ cehˬ hk'e te ngeh ve a pa taw, oˇ htoˇ hkiˬ hkiˬ hkaˬ hkaˬ te law k'o, ba k'o to maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ vaˇ cehˬ k'awꞈ hiˉ law k'o, oˉ k'oˍ kaꞈ teuˆ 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 vaˇ cehˬ hk'e te dawˆ laˇ ve ce le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o, meuˇ gaˬ maˇ hpehꞈ ngawˬ ngawˬ naˉ. Hk'e te leh, maˇ k'awꞈ heˆ leh teˇ kaˬ kaˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw htaˇ k'o hkawˇ hkawˇ hkeuˆ hkeuˆ kaˇ k'o, noˇ hk'e k'awꞈ te k'o k'awꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ pon hk'oˆ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve hk'e te suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ hteh laˇ ve hk'e te leh hoꞈ te leh, chaw nehˬ maˇ paw gaˬ laˇ k'o, gawˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve ce teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te te le. Hk'e te leh, teˇ kaˬ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le tehꞈ k'oˆ law k'o, naˆ maˇ g'a bawˆ a ce k'o, naˆ bawˆ a k'o kuˬ huiˉ laˇ ve, po htoˇ naˍ paw kaꞈ peꞈ suh ngaw ngaw k'ai ve ce, po htoˇ teˇ haˉ ma ma ve haˉ pui hpfuhˆ ceuˬ laˇ ve k'o, haˉ pui haˉ hpawˇ hpfuhˆ ceuˬ laˇ ve k'o, tiˍ tiˍ taˍ taˍ tiˍ tiˍ taˍ taˍ te leh, lawˬ k'aˉ kaꞈ biˇ hehˉ dawˇ ve ce shawˉ naꞈ gaˬ k'o haˉ pui ci la ve le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ gaˬ leh k'awꞈ nyi nyi law k'o, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ suhˆ cehˬ kaꞈ awˬ kuiˉ haiˉ kaꞈ maˇ maw haˉ pui teˇ shehˍ kaꞈ maˇ hpfuhˆ ci la mawˬ k'o, oˇ hk'e le ve le. Chi pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve g'a hpuˇ ve teˇ haw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai le kawˆ jaˇ ve pa taw, g'awˬ teuˍ pawˆ g'awˬ teuˍ hpaw leh, k'ehꞈ k'ehꞈ k'a k'a te leh, oˇ haˉ kuiˬ chehˇ a laˇ ve k'o, haˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o, teˇ kaˬ hpaw e yoˬ, teˇ kaˬ ca k'awꞈ k'ai yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e te chehˇ a laˇ ve ce kawˆ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ kawˆ paˍ k'o chi ve chi, neˇ kaˆ ku kanˉ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ te g'a ve maˇ heˆ tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va chehˇ ve chaw law k'o, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ leh hk'e te chehˇ k'o, mvuhˇ htiˇ la k'o hk'e te peuˬ ve ce, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve le. Chi pa taw leh, k'oˆ gaˇ ve chaw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ chi yaˇ yehˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, aˬ htoꞈ ma ciˉ ca laˬ laˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ciˉ ca hpehꞈ la laˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma luˬ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve uiˍ la heh la law k'o, chi hk'e ceh maˇ heˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve, chi hk'e ceh maˇ heˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui uiˍ la heh la leh yonˍ ve chaw mawˇ hpehꞈ la laˇ law k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ha lehˬ ha k'a ponˬ k'ai hpanˍ k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh huˉ yeˬ tuˬ ve le. Neˇ ho ve htaꞈ, shiˉ g'uiˬ kaiˆ ho ve htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e ceh caˍ yeˬ tuˬ ve, chehˇ g'a tuˬ ve le tehꞈ nawˬ htaꞈ awˬ to htaꞈ nawˬ lawˇ nyi laˇ ve hk'e le, hpehꞈ la chehˇ ve hk'e le, nawˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh awˬ g'aˇ heh chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma lawˇ nyi laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma geh lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve hpaˍ k'ai g'a laˇ law k'o, teˇ hk'ehꞈ teˇ htaiꞈ k'awꞈ taˆ la g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te lawˇ nyi laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve uiˍ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chi hk'e taˇ te mehˍ, chi hk'e te, oˇ hk'e taˇ te mehˍ, chi hk'e te k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tehˬ tehˬ ve chi tcuhˉ tcaꞈ maˇ cawˬ k'o, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh te ve le. Chi hk'e te ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la heh la taˇ k'oˆ, G'uiˬsha te luˬ te sheˆ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ma kaꞈ maˇ teh piˇ le, teˇ ceuˬ ceh teh piˇ ve. Teˇ ceuˬ le le nawˬ hui te ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve iˉ shiˍ teˇ cehˬ ceh nawˬ hui taˇ caˇ mehˍ. Caˇ k'o suh la k'oˆ piˇ, oˇ hk'e ceh tiˉ k'oˆ piˇ ve le G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇvaꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ awˬ pon hpehꞈ haˍ jaˇ ve, te g'a nyi gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Ponˬ leuˉ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve maˇ jaˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi nyi le. Chi hk'e te, oˇ hk'e taˇ te le, mvuhˇ hk'e te, nuˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve peh jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve, ca haꞈ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve beuꞈ ve le. Venˇbaˆ taˍ ve nyi ma hk'aw chaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ponˬ leuˉ chehˇ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh yonˍ ve, uiˍ la heh la maˇ heh la ve, G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la maˇ uiˍ la ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ. Maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ ca k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te ve le. Ngaˬ hui ve a loˍ awˉ lawˉ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˉ lawˉ maˇ te le. G'uiˬsha ve a loˍ awˉ lawˉ maˇ ca. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na yuˬ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ g'aw nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve maˇ jaˇ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve maˇ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na yuˬ chehˇ le. Na yuˬ gaˇ ve teˇ maˬ k'o ngaˬ hui na yuˬ leh, maˇ na yuˬ gaˇ ve teˇ maˬ law k'o maˇ heˆ pa ngaˬ hui te law. Oˇ hk'e te ve law k'o ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ i chehˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ-aw le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le le sha hpaˍ laꞈ hpaˍ htaˆ hpaˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yehˇ leh hpaˍ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yehˇ leh hpaˍ ve, jeꞈ yuˬ leh chaw htaꞈ te ve ceh k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve le, laꞈ sheh yuˬ leh te ve k'oˆ ve chi htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o yawˇ tawˇ yaw k'o hpehꞈ la ve le le. Hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yonˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yonˍ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ngaˬ hui yonˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yonˍ maˇ g'a k'oˆ ma Hkriꞈ yaˇ chi le. Le, chi hk'e meh hpehꞈ tehˬ tehˬ ve heˆ laˇ k'oˆ ma, te laˇ tehˬ tehˬ ve heˆ laˇ k'oˆ ma, G'uiˬsha meh chi hk'e k'oˆ ve meh awˬ tehˬ tehˬ ve yuˬ laˇ k'oˆ ma k'oˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw na nyi tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e na maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha k'oˆ a ve k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve, suh kaꞈ teꞈ kaꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve chi ma ma ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw e yonˍ leh na yuˬ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ceh na yuˬ chehˇ-aw laˇ, yonˍ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh, maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ ve k'o ngaˬ hui a yiˇ maˇ te chehˇ laˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ mawˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh sheh yuˬ leh ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yawˇdanˍ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo gaˬ leh co paˇ hkanˍ tawˆ e leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Teˇ hkui Luˇshaˆ Ukraine htaꞈ bawˆ chehˇ leh, Ukraine htaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ NATO naˆ meuˍ piˇ leh, chi hk'e te bawˆ oˇ hk'e te bawˆ k'oˆ leh, po htoˇ naˆ shiˍ ciˉ heh ve teˇ pawˆ k'o teˇ pawˆ kehˉ ciˉ gaˬ veuˇ ve teˇ pawˆ k'o teˇ pawˆ kehˉ ciˉ heh ve hk'e te piˇ leh, bawˆ tcuh chehˇ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha naˆ shiˍ lonˉ piˇ leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw bawˆ keu tcuh cawˇ ve le, taˆ keu tcuh cawˇ ve oˇ hk'e le ve ca cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Teˇ nyi ve teˇ caweh teˇ caweh co, ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca caw toˇ haꞈ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ suhˍ caw caw haꞈ. Suhˍ caw caw biˇ laˇ teˇ hkui gaˬ laˇ k'o, behˬ heh ma zuhˆ meuˇ leh kuˬ huiˉ haꞈ. Po htoˇ laꞈ caˉ piˇ la ve dawˇ ve a, chi hk'e ceh k'oˆ ve le G'uiˬsha chi. Ca juˇ toˇ haꞈ, ca juˇ caw haꞈ k'oˆ ve. A nawˬ nawˬ ceh ca dawˇ nyi k'oˆ ve shu chi hk'e ceh ceh te ve laˇ venˇ chi ceh taw taw te ve a le, nawˬ hui ca dawˇ nyi. Naˬ mvuhˇ naˬ taweh hk'e ca juˇ toˇ leh ca paˆ e tuˬ ca g'aˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'aw hk'e teˇ hk'aˇ ca cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shiˍ leh caw toˇ ve a pa taw hk'aw e hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ chu te ve uiˍ jaˇ ve laˇ venˇ lonˉ chi hk'e taw taw te ve kaꞈ, yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo paˆ ce la ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chi yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, yawˇ hpehꞈ la biˇ la tcuh g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yaw laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e ceh na yuˬ a le. Teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui maˇ na yuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw sho ve awˬ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na yuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh na yuˬ ve htaꞈ yawˇ law nyi laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh yonˍ ve le, hk'aˬ hk'e ceh na yuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ law nyi laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e yonˍ ve awˬ hk'aw law nyi laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ law nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ hk'aw maˇ mui tiꞈ law k'o, cawˇ maˇ cawˇ law k'o, aˉ hk'aw mui tiꞈ htaˇ ceh kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, daꞈ daꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, daꞈ daꞈ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ piˇ laˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ ve kanˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ taˆ k'awꞈ te k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o, hpu lo aꞈ ca k'oˆ daꞈ maˇ hpehꞈ le. Hpu lo aꞈ chi k'oˆ daꞈ k'o dawˆ daꞈ la ngaw k'ai ve. Maˇ taˆ ngaˬ cawˬ ve, taˆ ngaˬ cawˬ ve hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ taˆ, ngaˬ maˇ taˆ k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cawˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui te yehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e le, teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha chi ca k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha chehˇ maˇ taˍ leh ca yaw guiˇ ve maˇ heˆ k'o, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw ca nyi le, teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ ve k'o, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ hk'awꞈ laˇ, nawˬ hui taˇ hk'awˇ caˇ k'o, hk'awˇ caˇ law k'o nawˬ hui geh luˬ ve sheˆ ve gaˬ la tuˬ yoˬ k'o, nawˬ hui maˇ hk'awˇ caˇ law k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui ci laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh nawˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e ceh nawˬ k'awꞈ te g'a le. Hpu taˇ taˇ ve k'oˆ laˇ law k'o dawˇ nyi peuˬ kaꞈ dawˇ nyi le. Hpu taˇ keu k'oˆ laˇ ve k'o peuˬ awˬ yanˇ yuˬ leh k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ leh maˇ tiꞈ te lawꞈ lawꞈ k'ai ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ kanˉ daꞈ daꞈ ve g'a tuˬ piˇ laˇ ve. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ kanˉ g'a hpu daꞈ daꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le, nawˬ te tcuh gaˇ ve hk'e le, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ la puiˉ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ nyi ma gu laˇ pa laˇ, ngaˬ ve nyi ma yuˬ tiˍ g'aˇ laˇ leh nawˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ nawˬ te tcuh gaˇ ve ngaˬ htu nawˬ k'oˆ a laˇ ve hk'e le ngaˬ g'aˇ hteꞈ te a k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve chi i jaˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ peꞈ laˇ ga laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'awꞈ taˇ laˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te ve i jaˇ. G'uiˬsha meh yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le yawˇ te maˇ g'a tehꞈ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve a pa taw leh ngaˬ hui taˇ maˇ g'a ve a shuˍ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ htaˇ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ ve, ka tiꞈ te ve tawˇ hkawˇ htaꞈ liꞈ ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ le. Oˇ kaˬ lo teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ g'aw maˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve k'o ma le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi laˇ awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ceh ve k'o teˇ hpaˍ maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve nawˬ tawˇ pa te leh nawˬ hpu teˇ meunˍ ca g'a law k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˇ hinˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ hinˉ chi G'uiˬsha naꞈ laˇ ve mehˆ nawˬ hk'aˇ nawˬ ca g'a ve hk'e k'oˆ gaˇ ve. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve oˇ ve chi awˬ hk'e le yuˬ baˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ ve teˇ hkawˇ le. Hteˇ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, chi k'o chi hk'e tawˆ la laˇ k'o toˇ cawˬ le naˍ g'a. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha maˇ naꞈ laˇ k'o ngaˬ hui ca te maˇ g'a k'o, ca puiˉ ca g'a htaˇ ca dawˇ. G'uiˬsha maˇ naꞈ laˇ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o teˇ ceuˬ ngaˬ hui ca g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ k'oˆ cawˇ ve. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ le, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ taˇ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ hk'a peu-eˬ heuˆ k'oˆ mehˆ. Yawˇ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve yawˇ mawˇ k'o yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ le, yawˇ ve kanˉ awˬ pon taˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ ma awˬ bon naꞈ laˇ ve, yawˇ ve kanˉ tanˇ piˇ tuˬ, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ ma awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˬ k'o hk'e leh, chi G'uiˬsha ngaˬ peꞈ laˇ-oˬ leh k'oˆ leh ngaˬ mawˇ tiˉ yoˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh tiˉ yehˇ peuˬ ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ leh yonˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ yeˇ ehˉ hk'e le hk'awꞈ piˇ maˇ haˆ ve, sheˉ lai ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ yeˇ ehˉ nawˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ caˇ gaˇ ve, a ngeu vuiˬ leh lehˉ piˇ nyi. Lehꞈ maˇ peuˬ le, awˬ g'uiˬ sho ce ve kaꞈ jaˆ jaˆ. Hk'e kaꞈ nawˬ awˬ e hpehꞈ ve, nawˬ viˉ hpehꞈ ve, teˇ peuˬ lehꞈ k'oˆ piˇ nyi. Yawˇ lehꞈ maˇ peuˬ leh sho ce kaꞈ nawˬ yaˇ chi hk'e le. Sheˉ lai ve yawˇ, yawˇ mawˇ k'oˆ lo maˇ kaꞈ maˇ ca caˍ laˇ gaˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ tanˇ tuˬ ve, k'awꞈ te tuˬ ve chi ngaˬ hui maˇ piˇ gaˇ k'oˆ ve, veh tiˍ a ve. Ngaˬ hui maˇ piˇ gaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui veh tiˍ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ tcuh ve, yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui tanˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpanˍ g'a-oˬ laˇ. Liꞈ na law k'o 100 hk'aˇ neh ve, 50 hk'aˇ neh g'a law k'o awˬ k'aw ji ceh teˇ keunˍ g'a ve hpanˍ ve k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ keunˍ g'a-oˬ laˇ. 10 hk'aˇ neh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve, 10 ceuˬ naꞈ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a le. Nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve hk'aˇ suh ceh hk'awꞈ piˇ ve laˇ. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'aˇ suh hk'awꞈ piˇ ve laˇ. Na nyi tuˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le ve lawˇ nyi laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha htaꞈ law puiˉ tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw law puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha loˍ cawˬ leh G'uiˬsha hpehꞈ la tcuh ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ gu yawˇ ga yawˇ te leh awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw yaˇ chi law maˇ g'a k'o, yaˇ yehˉ hk'a shuˍ shuˍ e le. Ngaˬ hui yaˇ yehˉ a, teˇ hkui shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, cawˇ shuˍ shaꞈ ca shiˍ guiˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh nawˬ yaˇ yehˉ hk'a peu-eˬ shiˍ hpoˆ la leh kaˇ hk'aw shiˍ taˆ leh nawˬ kaˇ g'aꞈ tawˆ e k'o, ไฟแดง tiˆ ve le, cawˬ yaꞈ k'aw ca caw toˇ chehˇ ve kaˇ tiˆ ve pa taw haˆ maˇ gaˬ oˇ hk'a ca te k'o, tawˆ e leh k'aꞈ feu maˇ gaˬ kaꞈ yaˇ yehˉ chi na k'o, gaˬ e la yoˬ laˇ, gaˬ e la yoˬ leh aˉ gaˬ taˍ sheˍ laˇ k'o, teˇ hkui teˇ hkui na ve leh yaˇ yehˉ chi gaˬ e gaˇ jaˇ-oˬ ve yawˇ nyi ma hk'aw kiˍ jaˇ ve le. Law maˇ g'a ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve. Hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ le k'o, hpehꞈ tuˬ le G'uiˬsha ga laˇ tuˬ tehꞈ tehꞈ laˇ k'o, maˇ heˆ maˇ ga laˇ le laˇ k'o, maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui law maˇ g'a le. G'uiˬsha te tcuh laˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ la maˇ g'a. Kiˍ ve le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ gaˇ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te laˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hk'aw hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ zuhˆ ehˍ hk'a dehꞈ law chehˇ a g'a ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi law maˇ g'a le. Leuˉ leh kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, chi beuꞈ bon kaˇ shiˉ kaˇ teꞈ paˍ kaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ laꞈ g'awˇ co kaꞈ k'oˆ, yaꞈ nyi co kaꞈ maˇ k'awꞈ la mawˬ. Maˇ heˆ ve leh hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ ve leh k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'oˆ guiˇ leh law maˇ g'a leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te k'ai ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ na g'a leh yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ law g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw law g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ law nyi laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ leh awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ ve htaꞈ hpanˍ g'a ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ htaꞈ gu tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve, law laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ la-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ heh la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ ve dawˇ law taˍ ve hk'e ngaˬ hui te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh ngaˬ hui nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˉ chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha hawˉ tsuhꞈ hpehꞈ tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ awˬ meunˍ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.